अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين पहली आयत जो मैंने तिलावत की है उसका तर्जुमा है और उन्हीं में से वो भी है. İlk okunan ayet-i kerimenin tercümesi şöyle. Aralarından bazıları ey Rabbimiz bize bu dünyada da ahiret hayatında da iyilik nasip eyle ve bizleri ateşin azabından koru derler. İkinci ayet-i kerimede bunun tercümesi Allah bir kimseye gücünün ötesinde yük yüklemez. Herkesin kazandığı iyilik kendisine yararlı olacak, işlediği fenalık da kendisine vebal olacaktır. Onlar ey Rabbimiz unutur veya yanılırsak bizi cezalandırma. Bizden öncekilere onların günahlarından dolayı yüklediğin ağır yükü bize yükleme. Ey Rabbimiz bize gücümüzün yetmeyeceği yükü taşıtma. Ey Rabbimiz bizi affeyle, bizi bağışla, bize merhamet eyle.
Sen bizim Mevlamızsın, onun için kafir insanlara karşı bize yardım et diye dua ederler. Bu okuduğum her iki ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'in dualarıdır, ayet-i kerimesidir. Ve bugünkü hutbemde bunlarla ilgili olarak konuşacağım. Bununla birlikte daha önce duanın ve bunu yerine getirmenin felsefesiyle ilgili olarak vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sözlerinden bahsedeceğim. Kişiler problem içinde olduklarında Allah-u Teala'ya dua ederler ve Allah-u Teala'dan o sıkıntılardan kurtulmak için yalvarırlar. Bunun bir şartı vardır. O duanın da yüce seviyede olması ve Allah-u Teala'dan huzur ve barış istemesi gerekir. Eğer bu amaca ulaşamazsa o öyle belki Allah-u Teala'dan tatmin alabilir, başka bir türlü tatmin alabilir. Hatta o arzu ettiği amaca ulaşmasa bile tatmin olur. Durum ne olursa olsun bu iman daha da güçlenir. Kişi Allah-u Teala'ya dönmezse zorluk zamanlarında daima kör kalır ve aynı kör durumda da ölür. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bu benim sözüm aptal insanlarla, cahillerle ilgili değildir. Benim konuşmam onların sadece şeylere yüzeysel olarak bakarak kritik edenlerle ilgilidir ve onlar kördürler ve esas itibariyle görünüşte kendilerine kendileri dua ederler ve onların söylediği gibi görünüşte ağlayarak dua ederler, fakat böyle insanlar hiçbir şekilde kendi dualarının amacına ulaşmadan ölürler ve arzu ettikleri amaca ulaşamadan giderler. Onlarla mukayese edilecek olursa başka tür insanlar vardır ki onlar ne Allah-u Teala'ya inanırlar ne de dua ederler, namaz kılarlar. Onlar her şeyleri vardır ve büyük bir başarıya ulaşmışlardır. Yine söylediğim gibi esas olarak duanın amacı tatmin olmaktır, huzur bulmaktır ve gerçek mutluluğu bulmaktır. Kişi dua ettiği şeyleri elde edemezse, vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi gerçekten dua ettiğinde bunun ilk şartı kendi duasının standartını en yüce seviyeye çıkartması gerekir. Gerçek olarak dua edenler sadece görünüşte olan şeylere bakmazlar. Gerçek bir mümin Allah-u Teala ile olan ilişkilerin anlamını bilir ve ben bunu istiyorum da bunu alayım demez. Fakat vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi dua ettiğinde hem iç tatmini hem de huzur, barış bulur der. Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçek mutluluğun dua ettiğimiz şeyle ilgilidir der. Allah-u Teala gerçek mutluluğun nerede olduğunu bilir. Bu en mükemmel duadan sonra o bizi mükafatlandırır ve nimetlendirir. Eğer dua doğru ise ve tamam ise, Allah-u Teala'nın bize öğrettiği şekilde ise, Allah-u Teala gerçek mutluluğunun, kişinin gerçek mutluluğunun nerede olduğunu bilir ve o dualara en güzel şekilde cevap verir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi derin bir ruh haleti içinde dua ettiğinde onun bu dualarının kabul olunmaması söz konusu değildir. Yani bu ne bir güçle, ne bir varlıkla, ne de sağlıkla elde edilir. Bu tamamen Allah-u Teala vasıtasıyladır. Başka bir imkanla değildir. O bütün her şeyi kendi imkanlarıyla verir. Ve ancak bu da tam ve mükemmel bir dua ile olur. Allah-u Teala problemler esnasında ona çok büyük mutluluk ve tatmin verir ki bir kralın orada
tahtında oturan bir kralın bile elde edemediği bir şeydir. Bu ancak dua ile elde edilir. Bu gerçek bir amaç olup kişi gerçekten samimi olarak dua ederse ve bu secde eden kişi tatmin olur ve istediği şeyleri elde eder. O zorluklar esnasında bunu elde eder. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam öylesine bir tatmin olur ki krallar bile, tahtlarında oturan krallar bile bu yüceliğe erişemezler. İşte duanın felsefesinin özeti budur. Bu duanın ruhu olup bu gerçek müminin düşünmesi ve böyle düşünmesi gerekir. Bu felsefeyi, duanın felsefesini daima önümüzde tutmalıyız. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği gibi duaların kabulü için dualarınızın standartını en yüce seviyeye ulaştırmanız gerekir. Bu yüce seviyeye geldi mi dualarınız kabul edilecektir Allah Teala'dan istediğiniz ve bu duaların kabulünün tecellisi size görmeye başlayacak veya başka bir yerde öyle tatmin elde edeceksiniz ki kalbiniz öyle huzura karışacaktır ki Allah Teala bu kişinin problemlerini, streslerini uzaklaştıracaktır ve o bir nevi özel bir huzura kavuşacaktır. Kişi Allah Teala benim için ne en iyi ise onu bana verecektir diye inandığında bu müminin, gerçek bir müminin düşünme şeklidir. Allah Teala hepimize bu standartlara erişmemizi nasip eylesin. Bu kabiliyet, bunu yapma kabiliyeti de Allah Teala'dan gelir. Bundan dolayıdır ki bizler bunun bize verilmesi için dua etmeliyiz. Şimdiki devirde ben dikkatlerinizi Kur'an-ı Kerim'in dualarına çevirmek istiyorum. Bu ayeti kerimelerde zikredilmiştir ve biz bu ayetleri sık sık söyleriz. Bunlardan bir tanesi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azabennar. Ey Rabbimiz bizi bu dünyada da ahiret hayatında da iyilikler nasip eyle. Bu dua ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bunu okurdu ve sık sık onu tekrar ederdi ve sahabelerinin de bu duayı okumalarını isterdi. Bir keresinde vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam cemaatin üyelerine özellikle son rekatta ayağa kalktığınızda bu duayı okuyun diye tavsiyede bulunmuştu. İkinci Halife Hazretleri de özellikle dikkatlerimizi bu duaya çekmiştir ve birçok hutbeleri de bunu söylemiştir ve cemaate bunu yerleştirmiştir ve ayrıca bu duanın tefsirini de yapmıştır. Bu nedenle bu duanın çok büyük önemi vardır. Bu dua her zaman için ve her dönem içindir. Bugünlerde özellikle dünyada karışıklıklar olduğunda bizler özellikle bu duayı istemeliyiz, söylemeliyiz. Hasene demek dindarlık, iyilik ve nimetler demektir. Orada hiçbir şekilde kötülük olmamalıdır. Böyle bir gayret vasıtasıyla iyilik sonucu elde edilir ve böylece Allah Teala'nın hem rızası hem de onun arzusu yerine gelmiş olur. Belli ülkelerde Ahmediler vardır. Belli durumlarda özellikle bu duayı okumalıdırlar. Muhalifler, cemaatin muhalifleri, Ahmedilerin her türlü nimetlerden, mükafatlardan uzaklaşmış olmalıdır. Hatta bunu uzatarak hayatlarının bile alınmasını isterler. Böyle durumlarda bu dua ile ey Rabbimiz bize göz kulak ol. Bütün bu dünyevi insanların planlarında bütün bizleri nimetlerden uzaklaştırmak isterler. Senin nimetlerinden dolayı belki senin mükafatlarını ve nimetlerini ancak elde edebiliriz. Bizim davranışlarımız bu dünyada da senin rızanı
elde etmeyi ve ayrıca ahiret hayatında da bizi mükafatlandırmasını nasip etsin. Bu dünyada yaptığımız her türlü amellerimiz senin rızanı kazanmayı nasip etsin. Muhalifler bizlere, işlerimize, ticaretimize zarar vermek istediler. Bizlere öyle bir yol ver ki bütün düşmanlarımızın planları yok olsun. Onlar bizi dinimizden döndürmek isterler ve bize imanımızın zayıflanmasını isterler. Böylece bize mükafat, haseneden mükafat ver, iyilikler ver ve bizler daha iyi, tertemiz nimetler alalım ve Allah-u Teala komşularımız öyle olsun ki bizlere herhangi bir sıkıntı ve üzüntü vermesinler. Bizim etrafımızdaki komşularımız bizlere acı ve sıkıntı vermesinler. Şehrimiz bizim için hasene olsun ve bizim ülkemiz bizim için hasene olsun. Ey Allah'ım, bize doğru ilerleyenler, bizim aleyhimize ilerleyenlerin davranışları onların kendilerine dönsün. Bizim idarecilerimiz öyle olsun ki onların rahmet eden kalpleri, adaletli davranışları ve takva ile davranışları olsun. Bazı ülkelerde, Müslüman ülkeleri görmekteyiz. Onların liderleri ve idarecileri cehennem olmuştur kendi halkına karşı, cehennem veya ceza haline gelmiştir. Allah Teala onların kendi haklarını yerine getirmesini nasip etsin. Şimdiki liderler kendi görevlerini yerine getiremiyorsa öyle liderler getiriniz ki öyle iyi şekilde muamele etsinler ve dünyada böyle hasenelerden istifade etsin. Her nimet senin rızanı kazanmayı nasip etsin ve bu insanlar bizim için iyilikleri isteyenlerden olsun. Onlar iyiliğe iyilikle karşılık verenler olsun ve problem halinde bize yardım edenlerden olsunlar. Hz. Müslim Maud bu konuyu derinlemesine açıklamıştır. Belki Pakistan'da bir grup insan vardır, mollaları takip ederler ve Ahmedilere zarar vermeye çalışırlar. Ve halkın büyük bir çoğunluğu da arkadaşlık haklarını yerine getirirler. Biz her Pakistanlı'nın kötü olduğunu söyleyemeyiz. Hiç kimse her ülkede muhalif vardır ve hepsi kötüdür diye söyleyemez kimse. Yine söylediğim gibi aralarında arkadaşlık haklarını yerine getiren, başkalarının iyiliğini isteyen ve problem halinde zamanında yardım edenler vardır. Pakistan'da geçenlerde bir Ahmedi kaçırılmıştı. Ve onlar çok büyük bir para istemişlerdi bunun karşılığında. Fakat hemen derhal bu paranın verilmesi mümkün değildi. Ve kardeşi fon toplamak için gayret sarf etti. Her neyse bu kişiyi kaçıran kişi için bu miktarı yetiştiremediler ve böylece belli bir parayı ver ve diğeri içinde bize garanti ver dediler kaçıranlar ve garanti bir Ahmedi'den olmasın. Böyle olunca Ahmedi olmayan bir arkadaşı garantiyi verdi ve bu yolla o serbest bırakıldı. Şimdi Ahmedi olmayan kişi hayatını ortaya koymuş oldu. Çünkü şimdi o kaçıran kişi parayı ondan almak istemektediler. Böyle insanlar vardır ve Ahmediler uğruna fedakarlık yapmaktadırlar. Böyle bir çevrede yaşamalarına rağmen onlar değerleri ve arkadaşlık haklarını yerine getirmektedirler ve teröristlere karşıdırlar, mollalara karşıdırlar. Bu da hasene dünyanın haseneleri arasında, dünyanın iyilikleri arasından iyilik olup iyi arkadaşlar gerekir. Aynı şekilde bizim misyonerimizden bir haber aldık. Mali'de radyo istasyonu kurulmuştu cemaat tarafından. Bundan dolayı yeni
radyo istasyonu kurulduğundan tebliğ çalışmalarımız gittikçe yayılmıştı. Ve Arap ülkelerinden yardım isteyerek Ahmedilerin tebliğlerini durdurmak isteyip bütün dünyaya zarar vermek arzusunda idiler. Böylece mollalar misyonerlerimizi tehdit ederek bunu yapmaya devam ettiler ve telefonda biz sizi saldıracağız vesaire vesaire. Ayrıca propaganda yaparak bu Ahmedileri dinlemeyin çünkü onlar kafirdir diye propaganda yapmışlardı. Hatta bazıları öylesine aşırı seviyeye getirdiler ki bu şartlarda olduğunda çok aşırılık son derece yüce seviyeye ulaşmıştı. Ondan sonra bazı iyi davranan, davranışlarını bilen, Ahmedi olmayan kişiler vardı. Bizim mübelliğimize mesaj göndererek hiç üzülmeyin, devamlı kendi işinize devam edin. Sizin yaptığınız gerçek bir İslam'dır. Hiç kimse sizi durduramaz dedi. Allah-u Teala iyi arkadaşlar her tarafta verir. Onlar belki Ahmedi değillerdir ama Ahmediyet'in mesajının yayılmasında kendi rollerini oynamaktadırlar. Söylediğim gibi bu bir hasenedir, iyiliktir. Onlar haseneye ne kadar çok geniş alan verirlerse bu aynı şekilde gelişmeye ve büyümeye devam eder. Bu dünyanın bütün konularını kapsamak için ne kadar iyilik isterseniz bu haseneler arasında, iyilikler arasında sayılacaktır. Kişisel hayatınızda iyi bir hanımınız, iyi bir eşiniz, çocuklarınız vardır. Hayatınızın hastalıklardan uzak olduğunu isterseniz, kısaca Allah-u Teala'nın verdiği en güzel şeyler, bize verdiği bu nimetler, haseneler, bu dünyanın iyilikleri arasında sayılır ve bu müminin arzusudur. Allah-u Teala bize bütün ihtiyaçlarımızı bu yolla vermiştir. O her nedenle iyi olmalı. Hem içinden hem de dışından iyi olmalıdır. Çünkü Allah-u Teala sadece hem görünenin hem de görünmeyenin bilgisine sahiptir. O en iyi karar verendir. Ve hem iç hem de dış bakımından neyin iyi olduğunu bizim için bunu bilir. Biz karar verirken hata yaparız. Fakat Allah-u Teala hiçbir zaman hata yapmaz. Bizler görünüşte bir kişiyi iyi bir arkadaş olarak düşünürüz. Fakat aynı kişi bizlere acı verir, üzüntü verir, problem yaratır. Bu şartlarda kişi büyük olarak bir dostuna güvendiğinde aynı onunla iş yapar, ortaklık yapar. Fakat o kişi ona zarar verir. Bir kişi lider olarak, idareci olarak seçtiği bir kişi kendisine zarar verir ve cemaatin dışında her günkü davranışlarımızda belli şeyler söylendiğini ve bir nevi bunlar bizim problemlerimiz haline gelir söylenen şeyler. Onun içindir ki doğru dürüst dua etmek, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten diye dua ettiğinizde Allah-u Teala bunu kabul eder ve bunun vasıtasıyla hem kişisel hem de cemaatin sıkıntılarından kurtulduğu gibi ayrıca Allah-u Teala'nın nimetinin ve mükafatının alıcısı olur. Ve ondan sonra ve fil ahirete haseneten der. Hem bu dünyada iyilikler hem de gelecek hayatta da iyilikler. İç ve dış iyiliklerde ahiret hayatında da onu da isterim der. Hz. Müslim Maud bunu açıklayarak insanlar dua etmekte ve sadece ahiret hayatında iyilik vardır diye düşünürler, dua ederler. Bunun anlamı nedir? Ahiret hayatında içten ve dıştan iyi olması ne demektir? Müslüman ahiret hayatında her şeyin iyi olmasına rağmen belli şeyler vardır ki belki dışarıdan kötüdürler ama içten iyidirler. Örneğin
cehennem vardır ahiret hayatında. Kur'an-ı Kerim'e göre cehennem kişinin ıslahı içindir. Burada görünüşte bir kötülük vardır burada. Böyle olunca Allah-u Teala'ya dua ettiğinizde bize ahiret hayatında da iyilik ver diye dediğinizde bu dua cehennem vasıtasıyla ıslah olmamalı, fakat içinden iyi olan bir şeyle bu olmalıdır. Örneğin cehennem bir yerde kötüdür çünkü biz kendimizi ıslah ederiz, fakat bir yerde iyidir, kişi ıslah olur. Hem içten ve dıştan iyilik olmak ve bu dünyanın iyiliği de ahiret hayatının iyiliğini elde etmek demektir. Bu dünyada her şey dışarıdan ve içeriden iyi olan bir şey bu dünyada. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmaya neden olur ve böyle olunca kişinin ahiret hayatında bir şeyi içten ve dıştan iyi olan bir şeyi almasına neden olur. Bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi huzur ve barışı isteyen kişinin düşünmeye ihtiyacı vardır. Bu dünyanın kısa hayatında bütün problemler, zorluklarla yüz yüze geldiğinde onlardan barış ve huzur içinde olur. İkinci olarak günahlardan, kötülüklerden, ahlaksızlıklardan ve Allah-u Teala'dan uzaklaştıran günahlardan uzak durur. Bu dünyanın hem fiziki ve hem de manevi hasenelerinde her hayat aşağılanmaktan uzak olmalıdır. Kişi zayıf doğmaktadır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, sizler bir parmağınızın incilmesi durumunda hayatınız cehenneme döner der. Örneğin kötü kadınlar vardır. Öyle bir hayat sürerler ki hayvanlar gibidir. Son derece terbiyesizdir bunlar. Onlar ahiret hayatından bile habersizdirler. Bu dünyanın hasenesi, iyiliği Allah-u Teala her açıdan onlar dünya ile ilgili olsun veya manevi olarak olsun, kişi her türlü kötülüklerden uzak olmalıdır. Ahiretle ilgili olarak da bu esas olarak bu dünyanın meyvesidir. Eğer kişi iyilik ve mükafatları bu dünyada alırsa, bu onun ahiret hayatında mükafat almasına neden edeceklerdir. Bu dünyada bazı insanlar iyilik istemeyin, ahiretle ilgili isteyin. Sağlık vesaire kişiye huzur, barış verir ve bunun sonucu olarak da çalışır ve ahiret hayatının iyiliklerini elde edebilir kişi. Bundan dolayıdır ki bu dünya ahiretin bir tarlasıdır deriz. Bu dünyada ne yaparsanız, hangi davranışları yaparsanız yapınız, hangi tohumu ekerseniz ekiniz, bunu ahirette toplayacaksınız. Bundan dolayıdır ki kişi yüce faaliyetler ve yüce davranışlarda bulunursa bu dünyada, ahiret hayatında da iyilikleri ümit eder. Bu ayeti kerimenin sonunda vekina azaben nar, bizleri ateşin azabından koru denilir. Burada nar, ateş kelimesi sadece ahiret hayatının ateşiyle ilgili değildir. Bunun anlamı öyle bir ateştir ki bu hayatın ateşinden de korunmaz demektir. Ateşin bu dünyada cezası da vardır. Böyle olunca bu dua vasıtasıyla bizlere nardan, yani ateşten, bu dünyanın hem de ahiret hayatının ateşinden korunmamız istenmiştir. Azab-ı nar, bu dünyanın ateşinden, problemlerinden, zorluklarından, acılarından kurtulmaktır ki eğer Allah-u Teala isterse bu cezalar mükafat haline gelir. Azab-ı narın bu hayattaki örneği şartlar, belli ülkelerdeki şartların hakim olmasıdır. Hiç kimse emin değildir orada. Hiç kimse sokakta yürüdüğünde bir kurşun gelip o kişiyi öldürecek midir, değil midir? Onun hayatına son verilecek midir diye bilmez. Birçok hayat aynen bu şekilde yok olup gitmiştir. Bu nedenle kişi azabın nar diye dua ettiğinde ateşin azabından korunması öyle davranışlardır ki böyle
şartların hakim olduğu durumlarda Allah-u Teala bu duayı kabul eder ve bu kişiyi böyle durumlardan korur. Kötülükler, teröristlerin yaptıkları kötülükler de bu dua onlardan da korur sizleri. Bir Ahmedi Karachi'de genç bir adam 40-45 yaşlarındaydı. Alışveriş yapmak için evinden çıkmıştı ve birkaç dakika sonra büyük bir bomba patlamıştı ve haberlerde de duyduğunuz gibi 40 kişi hayatını kaybetti ve o an orada şehit oldu. Bu nedenle bugünlerde bütün dünyada teröristler bu ateşi yakmaktadırlar. Bu ateşten kurtulmak için Allah-u Teala'ya dua etmeliyiz. Allah-u Teala'nın bilgisindedir ve nerede, ne zaman, nasıl, hangi olaylar ortaya çıkacaktır bilemeyiz. Onun için Allah-u Teala'ya yönelmemiz gerekir. Acaba evde oturmam mı daha iyi yoksa dışarıya mı çıkmam iyidir? Senin nimetinle durum ne ise bu bir hasene olmalıdır, iyilik olmalıdır ve beni bu cezadan kurtar ya Rabbi diye dua etmelidir. Ayrıca ahiret hayatının ateşinden de koru. Valide Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir yazısında şöyle der, kişi duaya ihtiyacı olan kişinin ancak Allah-u Teala'nın yolunda dua etmesinden başka bir yol yoktur. 2 hutbe önce ben Hazreti Müslim Maud'la ilgili olarak söylemiştim. Burada vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam kişinin duaya ihtiyacı olan kişinin bütün yolları kapanmıştır. Ancak bir yol vardır. O kalbinden dua ettiğinde Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahiret haseneten dediğinde Allah Teala ancak onun Rabbi olduğunu bilir ve Rabbinin önünde dua ederek ondan başka her şeyin yanlış olduğunu söyler. Ateş sadece kıyamet gününün ateşiyle ilgili olmayıp o kişiyle ilgili uzun bir hayat, bu dünyada uzun bir hayat yattığında dünyada binlerce ateşin olduğunu bilir ve birçok ateş olduğunu bilir ve birçok cezalar vardır. Kan dökülmek, hastalıklar, başarısızlıklar, aşağılanmak, birçok problemler çocuklardan, hanımlardan, bununla ilişkilerle ilgili olarak problemler, akrabalık ilişkilerinde problemler vesaire. Bunlar da ateştir bir nevi ve bizi her türlü ateşten koru dediğimizde şimdi bunlar bütün zihnimize hakim olmuşlardır. Ve bunun için senin ya Rabbi senin desteğine ihtiyacımız vardır diye dua ederler. İkinci duada çok büyük bir önemi vardır. Bakara suresinin son ayeti kerimesidir bu. Bunda Allah-u Teala bizlerin dikkatimizi çekmiştir. Rabbena la tuhahizna innesina ev ahtana. Ey Allah, bizleri eğer unutur veya yanlışlık yaparsak bizleri cezalandırma diye dua ederiz. Unutmanın anlamı çok önemli işlerin yapılması anlamındadır. Bunlardan bir tanesini unuttuğumuzda yanlışlıkla, hatta farkına bile varmadığımızda, eğer bu görevi zamanında yapmadığımızda bu ne kadar büyük bir önemi taşımaktadır. Bu yanlış fikirde kalarak ister bu görevi yerine getirmediğimizde bu küçük bir işse önemi yoktur. Onun içindir ki bu duayı etmekteyiz ve bizleri eğer unutursak onun cezasından bizi koru deriz. Fakat bazen çok önemli işler vardır ve kişi bu önemli midir değil midir diye bilmediğimizde bunu yapmadığında bize manevi ilerlememizde Allah-u Teala ile ilişkilerde zarar verir. Bu nedenle ey Rabbimiz özellikle bizleri
unutursak cezalandırma. Eğer unutursak bizlere ceza verme deriz. İkinci olarak yanlış olarak görevlerimizi yapmakta eğer yanlış olarak yapılırsa dua edelim ki Allah Teala bizi hesaba tutmasın veya bizlere ceza getirmesin. Ve bizleri bizim hatalarımızı affeyle diye dua ederiz ve ayrıca bu hataların kötü etkisinden ve senin kızgınlığından bizi koru. Eğer bunu bilerek yaparsak ve devamlı olarak yanlış davranışlarda bulunursak ve devamlı olarak yanlış yolda gidersek ve kendimizi düzeltmezsek, dua edersek buna rağmen bu dua etmek anlamında demek değildir. Bu sanki Allah Teala ile alay etmek demektir. Böyle olunca dualar daha iyi sonucu getirmek içindir. Yoksa Allah Teala'yı hesaba çekmek, denemek demek değildir. Böyle olunca sizler dualarınızla aynı şekilde hareket ederseniz dualarınız gerçek hale gelir ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dualarınızı en yüce seviyeye çıkartın. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kama hamaltehu alellezine min kablina. Ey Allah'ım, bizi unutur veya yanılırsak bizi cezalandırma, bizden öncekilere onların günahlarından dolayı yüklediğin ağır yükü yükleme. Unutmayınız ki namaz kılarken ve Kur'an-ı Kerim okunurken bunlar bizim için ağır yükler değildir. Allah Teala la yükellifullahu nefsen illa vis'aha, yani Allah Teala herhangi bir kişiye kendi kapasitesinin üzerinde yük vermez. İnsan oğluna kendi kapasitesine göre görev verir. Buradaki duada bize taşıyamadığımız demek değil, geçmiş insanlara ceza verilmiştir. Bu geçmişin insanlarına verilen ceza bize de verilmesin ve aynı hataları bizler de yapmayalım. Geçmişin insanlarının yaptığı gibi, onların kaybolduğu gibi biz de kaybolmayalım. Eğer devamlı olarak hata yapmaya devam edersek, bizden öncekilere verdiğin cezayı verme diye dua edersek bu çalışmaz. Bu dua uygulamalı olarak Allah Teala'nın davranışlarıyla olur. Böylece bu dua doğru davranışlarla, kötü davranışlar yapmamakla kişiyi cezadan korur. Geçmişte böyle hükümetler insanlara öyle zorluklar çıkartmış ve insanlara hiç dikkat etmemişlerdi. Bizi ey Allah'ım böyle liderlerden koru. Bizim için ceza olan liderlerden koru. Bunun sonucu olarak Allah Teala kızacaktır. Eğer durum böyleyse çok büyük acı ile dua etmemiz gerekir. Eğer bu bir deneme ise, problemse, sıkıntı ise Allah Teala bu ağırlıkları, sıkıntıları bizden gidermesi için dua öğretilmiştir. Rabbena ve la tuhammilna ma la takata lana bih. Bazen başka insanların cezası başka insanlara etki eder. Başka bir yolla birbirlerine etkileşirler. Bu nedenle bundan kurtulmak için bize dua öğretilmiştir. Bizler başkalarının cezasından kurtulalım. Savaşlardan, başkalarının kavgalarından, saldırılarından korunalım. Bazıları öldürmeye teşebbüs ederler, o kendileri de öldürürler. Belli grubu öldürmek isterler fakat orada başka insanlar da vardır. Genç çocuklar onlara da yakalanırlar ve onlar da öldürürler. Hz. Müslim Maud'un dediği gibi mala takataganın anlamı burada kızgınlık konusu yoktur. Esas itibariyle burada problemler, dünyanın problemleri söz konusudur. Hiç kimse Allah Teala'nın kızgınlığına tahammül edemez. Burada açıklanan bizlerin Allah Teala'nın kızgınlığına dayanamayız. Dünyanın kapasitesi ve ağırlıkları söz konusu olunca ben her zaman bu yolu takip edeyim diye söyleyemem. Çünkü Allah Teala ben insanları sınava tutacağım der. Bunun anlamı bu yollar, bu sınavlar Allah Teala'nın gazabının nedeni olabilir. Bu sınavlar
Sizin kızgınlığınızın nedeni değildir devamlı dünyada olan. Bununla ilgili olarak onlar bu sınavlar ve problemler benim kapasitemin üzerinde olmasın diye dua ederim. Müminler problem istemezler. Söylediğim gibi Allah-u Teala ben müminleri sınava tutarım der. Bunun içindir ki bu sınavların karşılanması için kolaylık isteriz ve bu dua öğretilmiştir. Vafı anna, vafir lena, bizlere bu kötü yaptığımız kötü davranışlarının sonucundan bizi koru ve bunları göz ardı et. Ve bu sanki hiç daha önceden işlememişim gibi af demek, rahmet etmek demek ve öyle bir şeydir ki o kişiyi bırakmak ve bu nedenle vakf-ı annada ne bırakılmışsa, ne eksiklik varsa o kişide, onu yerine getirmemişse o kişi, onun davranışları ve amelleri bakımından Allah-u Teala'nın nimetleri ve rahmetiyle Allah-u Teala onları yerine getirir ve verhamla da bütün benim ilerlememe mani olan hatalarım ve cemaatin ilerlemesine mani olan bu davranışlardan ve eksikliklerden dolayı rahmet eyle. Anta Mevlana, sen bizim Rabbimizsin, sen bizim Mevlamızsın. İnsanlar bizim eksikliklerimizi sana atfederler. Bugün dünyada bir cemaat vardır. Cemaat olduğunu bir kişi hata yaptığında bazen kolektif olarak bütün cemaati etkiler. Bu nedenle bizler burada hataları sana atfederler dediğimizde bu cemaat ilahi bir cemaattir ve ayrıca acıları başkalarının hatalarından dolayı cezalandırılır. Ey Rabbim, sen bizim Rabbimizsin, biz senin kullarınız ve bize merhamet eyle. Bizim zayıflıklarımız sana atfedilmektedir. İnsanlar iddiada bulunmaktadırlar. Aksi halde onlarda hiçbir Allah-u Teala ile ilişkileri yoktur. Bu tebliğ ve insanları hidayete eritmekle bize mani olmaktadırlar. Bizler bu nedenle senin rahmetini isteriz. Biz hatalarımızı, günahlarımızı itiraf etmekteyiz. Biz son derece senin rahmetine ihtiyacımız var. Fensurna alal kavmil kafirin, böylece bizlere yardım et ve bizlere bu inanmayan insanlara üstünlük ver. Böyle davranışları yapan kişiler İslamiyet'in ilerlemesinde engel olanlara bizlere üstünlük sağla. Senin ismini ve mesajını yayanlara üstünlük ver. Bugünlerde sadece gayrimüslimler değil, Allah-u Teala'ya inanmayanlar ve İslamiyet'i kritik edenler değil, Müslümanlar arasından da bir bölüm vardır ki İslamiyet'in mesajının yayılmasına engel olmaktadırlar. Esas olarak Müslümanlar arasında bunlar daha fazladır. Onlar İslamiyet'in adını kötüye çıkartmaktadırlar. Onlar bizim tebliğlerimize, Müslüman olmayan dünyada yaptığımız tebliğlere mani olmaktadırlar. Aşırılar İslam adına bir takım organizasyonlar kurmuşlardır. Ve bu aşırı İslam'da öyle tanıttıkları şey bizim tebliğimize mani olmaktadırlar, engel olmaktadırlar. Böylece özel bir acı ile ve bu nedenle çok yalvararak Allah-u Teala'ya dua ediniz ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla Rabbi külli şeyin hatim oga, Rabbi falsurne verhamne. Ey Allah'ım bizi koruman altında tut, bize yardım et ve bize rahmet eyle diye dua ediniz. Bizlere hasene, dünyanın iyiliğiyle bizi mükafatlandırır. Bugünlerde bu duayı yapmamıza çok büyük ihtiyaç vardır. Ben de dikkatlerinizi buna çekiyorum.
çok büyük bir ihtiyaç vardır bu duayı etmemiz için. Allah-u Teala her Ahmedi'yi bütün kötülüklerden korusun ve Allah-u Teala bizlere hasene, bu dünyanın ve ahiretin hasenesinden versin ve bizim hatalarımızı göz ardı etsin ve günahlarımızı bağışlasın ve bizi gelecekte de korusun. Ben özellikle Pakistani Ahmedilere kendilerini analize etsinler ve dikkatlerini bu duaya çevirsinler ve bu belli zamanlarda bu duaları okusunlar ve her Ahmedi bu dua ile kendilerini süslesinler ve bu duanın seviyesine, en yüce seviyesine çıkarsın. Allah-u Teala bunu yapmamızı nasip etsin. Söylediğim gibi Karachi'de meydana gelen bomba patlamasında bir Ahmedi şehit oldu. Yine başka bir ölüm daha var Pakistan'da. Hatime-i Silsila, her ikisinin gayb cenazesini cuma namazından sonra kıldıracağım. Ben bunlarla ilgili olarak kısa bilgi vermek istiyorum. Şehit olanın ismi Mukarrem Mübeşşir Ahmet Abbasi, Nadir Ahmet Abbasi sahibin oğlu. 3 Mart 2013'te şehit edildi. Mübeşşir Ahmet Abbasi sahip baba tarafından büyük babası Ali Abbasi sahip sahabeydi. Onun vasıtasıyla aileye Ahmediyet geldi ve o Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat etmişti. Onun ailesi Ali Yupi Hindistan'dan, Muhammed Sadık Ahmet ve Muhammed Yusuf sahip Gujarati Kadiyan'ın dervişlerindendir. Babası tarafından büyük babası polis şefiydi ve emekli olduktan sonra hayatını vakfetti. Beytülmal'da çalışmaktaydı. Mübeşşir şehit 1963'te doğdu ve Gujranwala'daydı. Karachi'de bir hükümet fabrikasında çalıştı. 3 Mart akşam vakti zamanında Abbas kasabasında Karachi'de bomba patladı. 50'den fazla kişi öldü ve birçok kişi yaralandı. Abbas Town'da yaşıyordu. 5 dakika önce evinden çıkmıştı alışveriş için. Bu bomba olayına karıştı ve orada o an vefat etti. Onu tanıyamadılar öldüğünde, daha sonra tanıdılar. O çok arkadaşça ve sosyal bir kişiydi. Hanımına ve çocuklarına, arkadaşlarına son derece sevgi ve saygı ile davranırdı. Hanımından başka bir kızı Hatice Mübeşşir bıraktı. 12 yaşında çocuk. Bir oğlu da var. 10 yaşında. Bunlardan ayrı 3 kardeş, 3 kız, 3 erkek. İkinci cenaze uzun süre cemaate Mukarrem Doktor Seyyid Sultan Şahit sahip 3 Mart 2013 yılında 90 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O 1923 16 Kasım'da doğdu. Babası Seyyidler Ahmet Şahit Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden idi. Hayatını doğumundan önce bağışlamıştı. Lahor'da 1948 yılında MSc yaptı ve kendini Hazreti Müslim Maud'a tanıtarak Hazreti Müslim Maud onu Kadiyan'da T.I. Kolej'de profesör olarak atadı. O kolejin en belirgin öğretmenleri arasındaydı. Ondan sonra T.I. College Rabbaha geldiğinde orada da öğretmenlik yaptı. Daha sonra Londra'ya geldi ve ondan sonra
buradaki üniversiteden de mezun oldu. Devamlı olarak Rabbah'a dönerek orada yine eczacılık eğitimine devam etti. Tekrar Londra'ya geldi ve burada yine doktorasını yaparak Royal Chemical Institute'de doktorasını aldı ve oranın tekrar memlekete döndüğünde profesör oldu. 1972 yılında hükümet zorla Rabbah'taki koleji ele geçirdiğinde Royal College Rawalpindi'ye tayin edildi. 2 ayrı üniversitede dekan olarak görev yaptı. 1986'da emekli oldu ve Rabbah'ta o zamanın şartlarına göre ilkokul ve anaokulu açtı. Cemaatin okulları açılıncaya kadar bu okullar çok büyük görev yaptı. Doktor Bey çok sade bir insandı ve daima ihtiyacı olanlara yardım ederdi. O eğitimi yapmayanlara eğitim sağladı ve daima insanlara sevgiyle yaklaşırdı. 3. halife zamanında Rabbah'taki blokların birini yaptırdı. Ayrıca Lahor'da sekreteri İslah olarak çalıştı. Ayrıca Hudam-ül Ahmediye kayıt, ayrıca sekreteri Mal ve çok büyük hilafetle ilgisi vardı. 2 oğlu ve 2 kızı bulunmaktadır. Onun öğretim şekli bile son derece güzeldi. Benim kısa bir dönem içinde benim de öğretmenim idi. O öğrencilerini arkadaş yapardı. Arkadaşça idi öğrencileriyle beraber. Asker sahiple ilgili olarak birisi bir mektup yazıyor. Bir keresinde bana Langırhane'de görev verildi. O geldi, Doktor Bey, ekmek istedi. Ona ekmek vermeye başladım. Lütfen durun da size bir peçete vereyim bunları koymak için. Sonra bu Doktor Bey gömleğine bu ekmekleri koydu. Hiçbir şekilde bir egosu yoktu. O nasıl bunları alıyor diye. Ben Validler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerini besleyeceğim diyordu. Hiçbir kompleksi yoktu. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve Allah-u Teala arkada bıraktıkları ailesine ve çocuklarına. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر